and stay healthy. Aro tini chini logi o haino hai tongphiro borom gwnang Sir Dilip Kumar Debbarma. Tiprasarokni, specially Tiprasarokni thinang hamkraini lamano rutuk laikhani tinini special koklam pandao jottonono haino hai lamsok phiro, haikhe tini chini logi tongo, sir no lamsok nai. Haikhe phaidi, lamsok phiro, lamsok phiro. O jorao Tiprasarokni hamkrai rutuk laikhani o His Highness Bubagra Pradyot Kishore Manikyani chaitokma baino Tripura hasteo borom gwnang A K Mishra phai sopainani nangkha hwnwi borom gwnang LOP, Leader of Opposition Party, Animesh Debbarma bini kaisa program o bo boktobyo narwkthani sakha. Hwnkhe tabuk sakno swngna muchungmani kok khe je A K Mishra, borom gwnang A K Mishra phai thangkha. Bo khoroksa sabo wngwi phaikha, je karon Tripura hasteni juda juda organization ni adongrok bo bai thangwi malaikha, koklam salaikha hwnwi koktwmao kasai phaikha. Sakno koinai obono twi kisa chwngno sai khwnanai. Khulumkha. A K Mishra 27 tarik paisa bai Agartala. Hwnkhe chwng miya o 28 tarik bo bai chini Council of Tipra Hodani, Tiprasa Hodani appointment 10:30 o tongmani. Thik chini swkang wngkha Tipra Motha. Tipra Mothani swkang sabo tong saimanya. Kintu oro Jonojati Morcha borok rikhaini sao. Phung phaisingma rikhaini khe abo Tipra Mothani swkang wngkha. Hwnkhe chini pore o je o surrender khaijak Ananto Chikonni group, tei kaisa group wngkha chini MLA, borom gwnang Ranjit Debbarmani netritwe borok duita group malai. Borok bo in general chini dophani tamo somosya ba tamo dabi abo bo tongo, abo loge borokni o surrender khaijak bibhinno case rok twi bo manthai sokthai rok tabuk pending tongma rok aborok twi borok khlaikha moto. Aboni pore ang social media nukha je TSF rok rikha wngkha no. Hwnkhe IPFT borok swkangni dino rikha 27 tarik. Hwnkhe chini pore duita group malaimani saimano, ang pore sab sab malaikha saimanya. To onek group baino bo kok khlaini bono phaimani. Aswk din onek media ni nini bibhinno rajnoitik dol thwngnairok borok chini bubagrano silchai tongmani. A K Mishra phaiya, phaiya. Thokai tongjakha, homok tongjakha. Hwnkhe miya prothom no bo dukho prokash khaikha, kwcharo onek somoi lai thaka. First round discussion chwng bai mane July mas ni 27 tarik Delhi o. Obo khe second round chwng bai khaikha. Hwnkhe abo o phaimani agam kisu saimanya. Hothat khe salsa swkang se chwngno bubagra sahoro A K Mishra phai tongo ebong alochona wngnai. Hwnkhe aboni pore bubagra tei sakha je wngkha chwngno borokni home ministry tini khobor rinai sakai. Hwnkhe borok khobor rikha hwnkhe chwngno appointment venue, time buphuru appointment wngkha, aborok jotono chwngno sahokha. Sei bhabe chwng Council of Tiprasa Hoda pokho theke prai 18 jon, 17 jon, chwng chini team chwng malai. Hwnkhe chwng to Delhi o no rijak, chwng sudu tabuk naisik simi tongo, mane buphuru Kendra Sarkar concrete decision nawi, mane final khaiwi agreement o thangnai. Hwnkhe ayang phaisingno sara Tripura ni chini dophani borok rokbo nahalaijak. Onek asa twiwi chini borok rok uyang phai najak buphuru chukti wngnai. Buphuru wngnai ebong tamo tamo man man. Tipraland mada mano. Ba Tipraland maya khe tam man man. Aborok twiwi tini sara rajyo no chini borok bisingo, chini dophani bisingo naising laijak abo alap wng laijak. Hai khe jai hok, A K Mishra Tripura phaimani abo Home Ministry ebong Government of India ni decision mutabik no phaio. Ebong abo khub important ekta ghotona hinmano. Ebong tabuk motamuti alochona ses porjayo sopaijak. O bibhinno bodol bai koklam salaimani pore Delhi phirok thangmani bo bini report Government of India thani rinai Home Minister ta. Aboni pore minister level o discussion wngwi borok concrete decision nawi tarpore next o tam tam rinai abo tabuk agam Kendra Sorkar disclose khaiya kho. Abo jokhon chukti mano aphuru sai manjaknai. Hingkai chwng to chini torof theke, civil society hisabe chwngno largest organization Tripura ni, ebong Government of India bo gurutto riwino chwngno borok hinkha. Ebong chwng entire chini Council of Tiprasa Hoda, entire chini mukchak ba chini bukung bara jara indigenous tongnai borokno represent khai tongo samajik platform hoite. Ebong obo totally non political platform, ebong chini boktobyo rokno belai belai kheno borok gurutto rw, karon chwng kuno political party ya. Hingkai chwng to prothom chini core demand statehood ni abo tisakha. Oh, norok council hoda bo? Separate statehood. Yakha bai Union Territory. Abo chwng bo tisajak. Tamo tisana nang. Aboni pore chwng alochona o je je point rok motamuti salaikha, sarbik poristiti chini dopha Bharatborsho jogdan khaikha. Chini bubagra paithak Bir Bikrom bini ichha prokash khai kwlangma bai Bharatborsho o jogdan khainani bagwi Kanchan Prabha Devi, chini paithak Bir Bikrom bihik Maharani. Bo prothom instrument of accession abo soi khaikha. Aphuru Government of Indian pokho theke aphuru bo sadhinota wngya kho, sadhinota labh khaikho Bharatborsho. Ebong Lord Mountbatten se soi khai. Age chini Maharani Kanchan Prabha Devi. Hingkhe a jaga o poriskar no Tripura rajyo je ekta sovereign country, ekta independent country tongmani, abo instrument of accession ni je document, a jaga no ullekh khaijak. Hingkhe abo duita sadhin rashtra ni bising se chukti wngwi Bharatborsho merge wngmani. Kintu instrument accession phuru khai sudhu protirokha, jogajog, amtwi rok simi se Bharat sorkar ni yago yapharjago. Kintu internal administration khai chini jatoni sani tong. Chini mane Maharani thangwi aphuru. Je 1947 hoite 1949 porjonto Tripura rajyo sadhin tongmani. Aboni pore se 1949 o Tripura mane merger treaty khaiwi mane Bharatborsho jogdan khai. Haikhe o merger treaty tam khaikha. Merger treaty ni ortho wngkha Bharat sorkar chini Tripura rajyoni chini bororokni je dophani bororok Tiprasarok o ha o nijini rajyo borok hajar hajar bosor romwi rajotwo khaimani 184 jona. O rajyoni mul je basinda Tiprasarok borokni surokhani, borokni development ni daitto kendro sorkar nije ni yago naharkha. O chukti abono bujo. Hingkhe chwng tini Bharatborsho jogdan khaimani 10 bosorni bisingo no prai 4 lokkho ni upor borok Tripura rajyo phai haphaikha. Borokno kendro sorkar phataro rihorna naimani. Tripura o tei tinani jaga kwrwi khe Udbasto rokno. Hinoi aphuru se ekta durbhagyojonok chini CPM ni netritwe aphuru borokno orono ma tinnai, hatai rihwi manglak, hinoi andolon khaima bai ses porjonto kendro sorkar rihwi manliya borokno. Aboni phole 61 nono chini borokni songkha komiwi 34% thangkha. 10 bosor bising se. Aphuru decadal growth rate chini 78%, jekhane Bharatborshoni growth rate wngkha 21% population growth rate. Aka abo abnormal growth rate. Jai hok, ang sana wngkha khai, chwng AKMC no thani saka, je o chukti tongmani sotteo, chini ha-o chwng minority wngkha. Tamo khai wngkha phatarni borok phaima bai. Hwnkhe tabukbo phai tongo. Tabukbo phai tongo din choya. Ang saka, ei November mas ni 21 tarikh o tinjon Bangladesh romjago. Te satjon wngkha railway, mane police ni thani. Total 10 jon. Manjakmani khobor All India newspaper o khajak. Abo bo accusation saka. Nai tabuk phai tongo. Hwnkhe tei kaisa o situation o chwng tabuk nugwi tongo je rail connection koyekdin pore chaloknai Bangladesh ni khe. Aphuru hajar hajar borok Agartala rail station o paimuk painai. Tarpore nini Chittagong bai kwrwngma pore mal bujai gari, private gari bo phai haphai sinai hajar hajar. Haikhe abo lama rok plane bai bo khulangnai, hinkhe o tinta pothe jodi borok phainani sujuk wngkha hinkhlai, tabuk o sujuk kwrwi se phai tongo. Haikhe borok phaikha hinkhe to twi kuwagwi borok phainai. Phaikha hinkhe haikhe nwng tabuk Chittagong port bai bebsa banijyo khe phatarni kotor kotor bebsa phainai oro. International bebsa jaga painai. Haikhe omtwi situation o chini borok TTAADC o jara tongnai rok. Tabuk borok 77%, 78%. Kintu generally borok tongo general category ni 3 lokho. Haikhe tabuk plain area o tongnani jaga kwrwi kha. Karon borok emon kubung thangkha, haikhe bhumini upore chap barijak. Hingkhe tabuk ekmatro o hapung hatai, bolong rok, hachuk rok, lunga lungi, abo simi se ADC area tong belai phaka jaga. Hingkhe tabuk borok phatarni phaimani mane no TTAADC o hapsinai. Hingkhe abo kasunani khomota bo TTAADC ni jaga kwrwi tabuk. Haikhe o situation o chini borok ADC area bo minority wng thanai. Hingkhe tabuk 31 tongo bo abo komite komite 15%, 10% sok painai. Aphuru chwng beng thanai sa hinwi chwng. Kai tabuk norokno sasidi, chwng to sano statehood, separate state. Kai norokno sadi, bomtwi protest hwnwi khai chini borok tei ditiyo bar ADC o songkha bo wngkha. Aboni bebosta khaidi. Normal feedback tamo rwkha? Tabuk hwnkhe borok tabuk detail o jaga prokash khai maya do. Hwnkhe tabuk khai ang sana nai khai chwng tam tam kok no juri. 71 ni pore bo phaikha 14 lokho borok Tipra asroi rwkha thuruksa Hindu rok. Ang 71 ni pore Indira Mujib chukti wngjak. O chukti o Bangladesh o juddokalin somoyo nirasroy wngwi jara oro asroi na phainai, transit camp o tongnai rok 14 lokho. Borok jotono phirok ma thanai. O somoyo Citizenship Act jeta tongo, ba kuno aino borokno Indian citizen khlai maya. Aboni sotteo Hindu jara tongnai borok besi no phirok thani. Hingkhe borok tamo jukti phunukha, ayang o Bangladesh o thuruksa rok bongni sompoti rok dokhol khaikha, nok dokhol khaikha. Hoito bo kisu kisu onchol o wngkha na amtwi. Hingkhe amtwi wngkha hinwi je borok phirok thangya, abo to kuno jukti wngmaya. Porborti somoi tamo wngkha property exchange. Mane nok jaga exchange wnglaikha. Ainani uyang phaini Hindu rok, hingkhe uyangni thuruksa rok ayang thanai rok. Haikhe ang abo bo tisaka, o exchange wngmani abo bo aino. Ekta rastroni borok bai tei kaisa rastroni borok rok bo ainni mutabek abo exchange wngbai. Kuno ain se kwrwi. Most important things. Ebong tabuk survey wng tongo. Ang jotono saimamani tabuk Home Ministry ni nirdesh o tabuk DM rok survey khai tongo. Total property amtwi bosok exchange wngkha. Kuno government ni noti potro se kwrwi, karon abo sorkari bai wngya. Aka aboni pore chwng chisaka 1992-93 electoral roll revision somoyo 1,35,000 sorkari bhabe ghosona khaijak. 1,35,000 borok foreign national manjakha. Bono kuno document kwrwi, borok Indian citizen ya. Kaje borokno voter list o tisai maya. Sorkari ba gosijak, announce khaijak. Eka aborok bahai khe citizen wngkha porborti somoi. O kokno tisaka. Eka amtwi khai tabukbo choli tongo, hwnkhe chwng o chini nijer ha-o bahai khe bachinai. Hai khe tei kaisa kok saka, chwng o movement Bubagrani netritwe je separate statehood ni je movement choli tongo. O movement phole chwng tabuk kendro sorkar thani chini dabi place khaijak. Chwng sudu tabuk naising tongo. Kendro sorkar tamo saklai chini protection bagwi, safeguard bagwi tam rina nai. Bikolpo tam rina nai statehood ya. Hingkhe jodi kisu maya hinklai, kuno kisu maliya. Bubagra bo jodi o movement hai sori thaka hinkhe, Tripura rajyo santi sringkhola tongo, bigni tongnai, teisa extremism wngnai. Poriskar sarikha. Abo kong kotor kok ya bini. Ubo wngnai. Bobo gosijak i poristiti yang tino. Karang saka tei kaisa North Eastern zone nahadi. O Tripura no corridor hisabe use khlaioi human trafficking hinkhe abo bhul hinwi saka. Human trafficking khe tongo. O kisu borok no rang ni binimoye uyang pasar khaio, ayang o wngkha khaio, o bises kore bwrwi rok no. Child ebong mane women, ladies amtwi rok no. Kisu chokro rok ekla rasmani tei khe rasori hwnmani. Abo se human trafficking hino. Normally ta. Ang saka obo human trafficking simi ya. Rohingya rokno chubai kono human abo thik ase, abo trafficking hwnmano. Kintu obo to illegal migrant phai tongmani, cross border illegal migrants. Abono tabuk human trafficking phai tlang thangai tongya ble. Eke to nini asol illegal migrant phai tongo tabuk bo. Chwng saka Buddhist bo phaio, Thuruksa bo phaio, Hindu bo phaio, jotono phai tongo. Nini border surokhito ya. Ainar bo bong borok, uinar bo bong borok. Border practical kuch kwrwi. Ake local administration no bono pokhe no. Chwngno sabro pokhe ne. TTAADC chalu wngkha, 38 bosor wngkha. 2000 taklai bosorni budget 27,000 koti budget ni bisingo 600 koti siri hojago. Abo bo release khai phuru regular flow wngya phan ebong kasu kasu tinoi kunu development khainani sujog rijak ya. 37, 38 bosor wngkha chini obhiggota. Ek somoi chwng TTAADC bai no chini borok bachi wani chonglai mani. Nai ba kisu kwrwi khomota. Karon joto kisu raijo sukun nirbhorsil. Tei kaisa kok saka, TTAADC no budget o busuk rang riphinai riphiya state government. Abo bepare kunu rule regulation ni kwrwi. Kunu ain sinamda kwrwi. Abo bagwi ADC, TT, state government bini kheyal khuji moto rang riwi tongo. Abo to regulatory, regulation tongnani dorkar o. Abo kwrwi. Khaijak ya. Haikhe ang saka je direct funding chini oboisoi nangnai. Direct funding mane tamo? Songbidan onusare Bharat borsoro dui dhoroner budget tongo. Ekta union budget, ekta state government budget. Haikhe nini TTAADC rang no tabuk jora twi state ni budget o khobjak. Haikhe state ni budget o joto din khobjak tongnai, aswk din no abo state ni isa moto tongnai. Haikhe chwng saka ADC ni budget ba chini o ADC powerful khai jesa phano borok wngkha aboni budget Union Territory budget khaima hai khe. Union Territory kendro sasito oncholni budget khe kendro budget khobjak. Bujikha, haikhe chini o TTAADC area ni bo kendro sorkar ni budget o ma khomnai. Ahai khe se abo direct wngnai. O BTC hai kuno central government ni scheme ni under o kisu one time 100 koti, 200 koti rimani ahaiya. Abo khe scheme, schematic, scheme base mane rihoma se. Kintu budget se change ma khainai. Karon chwng borok tola tongmaliya de. Karon o jaga duita group ni clash se choli tongo. Hwnkhe borok majority. Chwng kisu khaimaya. Amtwi kok rokno sukuru bai sajak kha. Ebong kubani joto group no besir bhag no statehood ni kok saka. Haikhe abo bade bo je chini samogrik poristiti tangwi nang abo. Nwng statehood sano tangwi nang. O kokno sukuru bai chwng sana teibo sujung mankha ta. Prothom round to chwng emne saka chwng likhito jeta sana tongmani chini 16 point demand chwng rijak. Abo se kano. Eka abo tabuk oro phaima hinkhai teibo kwbangma group bai stakeholder bo kok sam salaiwi final report submit khaijak. Kaje o je A K Mishra Tripura o phaimani obo belai belai no tatporjopurno ang mone khaio. Ebong aboni pore report submit khai motamuti chwng tabuk chwng chini dopha ba chini bubagra song ebong joto chini borok chini somajpoti song joto naising laijak tabuk kendro sorkar chwng dabi duibar duita porjayo alochona khaiye hwnwi duita round o discussion khaiye chwng likhito bhabe ebong bukhuk bai sawi kendro sorkar thani o AK mission or madhyome chwng chini somosya rom tisaka dabi no ri yapharkha. Hwnkhe tabuk kendro sorkar home ministry level o tabuk tamo decision na. Obono twi onek borok no bengo khlai ekhonoi bibhinno bhabe Tipra Mothano durbol khainani uddesyo twiwi salaio. Kendro sorkar bai thung twijakha ta. Thungwi twijakha borok rijaknani. Statute da mano, omok da mano, hinoi somalochona je khlaijak ta kisa. Bujikha na? Negative ta, negative uansukmung. Are kendro sorkar se rinai bwle, bubagra to nokhani khabai rimaya bwla bo. Age jodi maya hinkai chwng andolon khainai ta, Tipraland demand maya khe raja da dusung nai ba. Tangwi dusung nai ba raja ni demand diba. Tiprasa dopha thangnani demand. Tiprasa demand se bwle, abo bubagra demand diba. Kisa khaina salai tiro, o tribal no sorol suja manai, hai, ungko lollipop phunukma hai, statehood dabi, abo kokhono sombhob ya, wnglai tiro. Manya, omok somok hino negative bhabe prochar khai tongo. Kintu aborok chaya, dhorjo romwi naising di, kendro sorkar tam rwnai bikolpo. Acha. Sir, khe tabuk chini logi o tongo 46 numbers of viewers. Hwnkhe sir ni bwkhak tei chini bwkhak tei jotono no kha kaham yaphuru nai tongnai rokno. Sir, norok hwnkhe total motamoti bwswk minute rok, bwswk ghonta rok romwi kok salai kha? Chwng prai 1 ghonta. Acha. Hwnkhe bui buda kwbang kwbang somoi manwi kok salainani sujuk mankha na tamo? Na, somoi to limited, karon bibhinno group bai salaina bwle. Hwnkhe chwng chini kok sapaimani pore khe chwng teibo proshno tongkhai sadi hinwi tuktak onno issue rokbo salaikha, kintu ani kok khai kumu saka chwng development, development ekmatro kono development, obo da development no hwna. 27,000 koti ni bisingo 600 koti rang rikha, abo da development no hwna. Sana thangkhe goto 6 bosor o BJP IPFT ni amolo tam development khaikha. Phunuk ya se sura. Chini borok area o. Nwng ADC se rang rohiya, rega bo maya. Je kam khaima abo rang rijak ya. Village committee no bondo khai tinjakha. Election se khaiya. ADC o duita MDC ni post o tinta MDC, tinta no bwle, tinta MDC post khali. Abo election khaijak ya. Aboro da nomona Tiprasa ni unnoyon ni khainani je borok chaitok tongo hinwi salaimani. Abo da nomona unnoyon ni. Abo da nomona Tiprasa abo dorodi wngmani. Tam khaikha sa, tam election khaiya borok. Village Development Committee ni. Hwnkhe chwng 125th Constitutional Amendment abo chwng tisai. Karon abo Government of India ni uddog hoite age no abo sudu Tripura ni bagwi simi ya bwle. O Uttor Purbanchal o Sixth Schedule mutabik, District Council tongo 10 ta moto. Abo joto 10 ta ni bagwi common empowerment se. Aro bo khub ekta khomota kisu kwrwi. Chwng naijak bwle Joint Parliamentary Committee ni borok jokhon Guwahati nuhungkha, 10 ta tofsil jekhane jekhane chalmo 10 ta autonomous ni protinidhi bo bong aroni o Joint Parliamentary Committee thani borok gosing rikha, motamot rikha. Hwnkhe abo to common bwle nwng Assam o tongo to Autonomous District Council, Karbi Anglong tongo, nini BTC tongo, nini wngko tongo, Dima Hasao tongo, nini o jaga wngko Meghalaya tongo, Garo Hills tongo, Jaintia tongo. Abo to boro situation bai chini situation mile bwle. Abo nwng o 125 amendment mano hai chini borok kisu wngya. Tam tong o jaga o. Hwnkhe aboni bagwi no sana naio je abono mano tangwi chwng 125 no 5 amendment no sanya. Aboni karon sama se. Khanamani jonojati khe abono san phung demand abono. Abo bari kunu demand kwrwi borok. Acha. Sir, tumung jodi obo sombhob wngkhai ba, je miya TSP ni kaisa press meet bo thangkha, kwbangma no birodhi je regional political party tongnai Tipra Mothani, borok je samani mote khe kuch na kuch milega hinwi bubagra je samani, obono twi no borokni kisa clarification nangjagwi tongo. Jodi tabuk possible wngkhe ba sir, nwng abo sai da mano. Jodi Greater Tipraland demand no fulfill khai maya sak jorano bubagra Greater Tipraland mungwi separate state no sanwi tongo. Hwnkhe aro tai tamwi kuch na kuch ni kok phai hwnwi khoroksa khoroksa netritwo rwnairokni bisingo boni khorang tisamani. Sir, nini bwkhak tei nini bektigoto uansukma o phano wngthung, abo bahai khe nwng bekha khainani muchung? Sir, abo to poriskar ble, ani kok khai hwnkhe, nwng statehood demand to chini tongwi tongo. Chwng to poristiti sai khna rikha, tangwi nang. Hakhe tabuk romdi. Bidhan Sabha ni seat bari rikha. Tabuk koita tong? 20 ta. Reserve. Obo Bijoy Rangkhol dani bini group jokhon chukti kha, Rajiv chukti, omo Rajiv Gandhi bai. Aphuru tinta bari rikha. Hwnkhe tabuk Kendra Sorkar tamo rino chwng siya ble. Jodi Bidhan Sabha ni seat bari rikha, kokni kok. Kok, kok. TTAADC no land ni power, police ni power rikha. Fund bo direct rikha. Kendra Sorkar budget hoite. Statehood riliya. Bujikha, kok bujikha. Kok rikha hingke o situation o chwngki abono naiye da tongnai. Tabuk sadi, ang dophani borok sadi tabuk. Acha. Abono namani ortho iya je chwng Tipraland ni demand yakarkha. Yakarkha. Haiya ble? Acha. Kintu rikha hingke abono naiya chwng abo. Chini nangya Tipraland se nango. Hai tongnai nai. Sir, nini mote tamo khaite? O twi poristiti. Ani mote je rimani chwng nana nangnai. Are akhai to chwng tei kaisa dhap bwswng thang ble. Are ekta sorkarni hoite, government ni hoite ekta kichu manani abo bosu kothin. Tini nwng o je seat barinai khe People Representative Act tongo, abo songsodhon ma khaio. Jonosongkhani bittite se kintu nini reservation wngo. Kintu aboni baire thango se Government of India o ain no songsodhon khaio, irrespective of population size, tribal population size, bo ri tongkhna ble reservation. Chwng tini o state ni reservation no jodi tei bari ma khai khe. Haikhe to state ni politics bo chini gurutto bang tini ble. Hai diba? Haikhe proshno kai obo se. Tini Tipraland maya, maya hwnwi dagi kha. Kuch na kuch, kuch na kuch. Are, chwng abo maya kho kisa manani, aboni alternative kisu manani asa tongo. Amtwi hwnwi saman kok ble. Bo saima suya ble, bo to saimaya onuman khaina se. Statehood tabuk rikha khai to kunu somoy alada khai ekta state no riya. Uttor Purbanchal statehood sanai kwbangma tongo. Nagaland ni soita district, East Nagaland borok sanai tongo. Soita district. Tabuk nini BTC borok sanai tongo, Bru rok. Tarpore nini Manipur ni Kuki rok borok sanai tongo. Separate administration. Tabuk nini aro mung saka Karimganj, Silchar, aro ni wanjwi rok. Borok bo statehood san tongo. Kaje ente Uttor Purbanchal ni beparo jokhon kendro uansuknai, abo alada bo bichino bai uansuk maya. Kintu abo ekta North Eastern ni proti ekta boni government ni ekta policy tong ble. Ake nwng oro ni kaisa chekha hai di hingke abo tong ya ble. Poristitigoto parthokyo kisa tongo, tong phano statehood sanai to kwbangma tong ble. Jai hok, chini ekta protyasha, o tabuk bwskangni je situation, je somoy, abo chini dophano belai belai important, ebong chwng statehood manya hinkhai tabuk je kendro sorkar rimano, alternative hisabe bo abono chwng grohon khainai da khaiya. Abo chini dophani borok rok uansuknai. Abo na phano, abo nakha hinkhe no je statehood demand no khibi rikha. Haiya ble. Statehood demand to tongo tongo, abo tongnai no. Acha, okay, sir. Nwng Sixth Schedule, Sixth Schedule, Sapta Topsil, Sapta Topsil onusare mamani swkang. Seventh Schedule o, o jaga o khaiya da autonomous. Khaidama, prothom dige Sixth Schedule wngya ble, prothom dige Seventh Schedule se wngo autonomous. Aboni pore thango Sixth Schedule wngwi ble. Hwnkhe tabuk ekta dhap bwskang jodi agrosor wng thangma khai hinkhe. Aboni pore statehood mane tei lainai. Nwng tabuk Union Territory mani ri man le. Bikolpo hisabe. Bujikha na? Chwng to tabuk onuman je khai tong, Kendra Sorkar no chwng chini somosya ni kok sai khna rikha. Aboni o je LOP sakha na ble, je gravity of the problem no Government of India bo realize khai mankha. Eke mission hini Home Ministry. Tripura ni poristiti obo sudu Tripura simi affected wngya. Entire North Eastern zone wng tongo. Ang sakha ble oi ENT Bangladesh ni border, chini Tripura ni border twi Bangladesh ni last number migrant habo, illegal migrant. Borok sudu Tripura simi tongya. Oro no hoite borok thango, oro hoite Aadhaar card, oro hoite permanent residence certificate rok tikhlaioi, Bharat ni nagorik wngoi, borok Assam o thango. Borok thango West Bengal o, o duita jaga bisi borok, borokni culture bai mili ble, bong basa basi bo tongo. Aro prefer khai. Bisi khe permanent settlement bo ita. Ar kichu kichu ayang Delhi thango, oino rajyo thang haboyo. Abo bo tongo. Bujikha na? Acha, khe norok je Council of Tiprasa Hodani representative wngwi bai malai laikha. Tabuk Council of Tiprasa Hoda o sir, 20 tribe je tong tongmani, 20 community je ST category o kwlainai 20. Aboni bisingo sir nongni Tiprasa, Council of Tiprasa Hoda o koita community include wngkha tabuk? Chini oro da. Chikon chikon na khai to 18 ta rok tongo. 18 ta tongo na. Rangrong rok tongo, o nini. Chikon chikon group tongo le, jemon Bongcher tongo. Halam ni bisingo bibhinno group tongo le. Kukuni bisingo sub group tongo. Abo joto nang jemon Uchoi. Borok bo tongo. Hwnkhe tabuk kok khe hai se norok thanglaikha, salaikha, norok bo Council of Tiprasa Hodani wngwi separate state no demand khailaikha. Hwnkhe a demand khailaimani kok bitio joto Council of Tiprasa Hodani adong rok abono gora gosi actually. Abo chwng discussion khaiya kono, chini meeting o salaiya kono no, o demand no approve khaikha, approve khai chwng rio. Abo tamo kok tino kok ba. Abo statehood chwng sanwi tongo. Hwnkhe takhuk chong bukhuk chong norok khwnai tong khna, chini logio tongo Sir Dilip Kumar Debbarma, borokni Twijulma bai Council of Tiprasa Hodani je adong tongnai, community adong rok, borok thangwi malaikha, borok gwnang AK Mishra bai tamo kokno salaikha, abono srai srai nokni bwskango share khaikha bo tini. Hwnkhe paithakni o jorao chwng tai kisa kaisa kainwi swnglaimani yagulono chini tinini kok glamno chwng kholopnai. Tabuk sir no swngnani muchungmani kok khe, IPFT ni leadership o Tipraland bumungwi separate state no demand khaithani o jora kaisa Tripura haste o aswk khaino a jaga o crowd wngkha, aswk khaino support mankha, hai phano naite naite abo ulo khai IPFT political party no yakarwi Greater Tipraland demand khainai Tipra Motha o phaibaikha. Bubagra His Highness Pradyot Kishore Manikya no logi rwnani kok bitio. Hwnkhe tabuk sir ni khukni bo chwng khwnaikha, tabukni present time o Council of Tiprasa Hoda borok bo logi tongo Bubagra His Highness Pradyot Kishore Manikya ni demand ni logi o supporting demand borok tongo. Hwnkhe o jorao Bubagrani support to, Bubagrani support to je tongnai bwswk percent rok tong khna je 2021 o TTAADC o administrative power o phainani jorao jeswk jora tei lukurokni je musungmung bubagrano support khainani tongmani abo bortomano jora tongkhuna. Sir ni assessment bahai nukjak. Tamo kwrwi tongna ba, khanade borok thanai ba. Tabuk sadharon borok rok bo buji bai kha. Obo, o TTAADC ni samung liya, koto bosor wngkha chakri najakya. 5 bosor o TUJS amolo simi se chakri najak, lam pore na najak ADC o, koijon najakha. Tabuk bo rang kwrwi o contract no se nai tongmole. Rang siri hoje no boro chakri nanani. Hake tabuk chini upai tamo, hake chwng beng tu manthinai. Somosya khana de, kisu kisu borok basalai sak sak manani no torjagoi, sak sak manthai no torjagoi, pod no torjagoi. He, chini borok ni amchai rogo thang thangoi kok piru. Unnoyon, chini pod khe unnoyon. Bini khana tamo unnoyon wngkha ba? He, abo to hare hare borok buji tong ble, tamo unnoyon tongkha. O practically chini ha-o tabuk duita bodol ni, duita somprodai ni se mane sason ni clash. Abo chini borok sadharon buji ble. Hwnkhe vote bank ni rajniti ya obo. Tini IPFT solijak kha. Hinoi IPFT baikha, hwnkhe Tipra Motha bo tabuk solijak khai, ahaino bainai, amtwi kok rok awai khai tong borok. Tipra Motha thokai jaga hinkhai, agino thangma kha bwle. Thangnai election thangma kha borok bai. Tabuk oro borok bai government tongma kha mo. Tabuk election paima pore nuhun tong bwle montri pod narwkjak sei. Tha thaka ba? Tha thaka? Thana bwle, hwnkhe bubagra sai tong bwle, bo je samani kok, amtwi haino bastobo choli tong bwle. Borok tamo bisas khainai ba? Sara Tripura ni chini dophani borok rok nahalai tongo. Ekmatro bubagra bising twi da chini borok mukti ni lama manwi. Bujikha da? O asa protyasha. Aro jara kisa misa thanai rok phurung lai o rang kwrwi sujog subida maya BJP thakai mannai. Amtwi hinwi bibhinno prolobon tlang lai kunu kunu jaga rok jogdan soba khai. Boni rang ni obab kwrwi. Borok ni obab kwrwi. Tang koijon tlang kha? Koi hajar tlang kha sari? Nwng thaini sungmani proshno. Koi hajar Tipra Mothani somorthok no tlangoi BJP o jonojati tlang maka? Kisa phunuk di. Kisa phunuk na koijon thangkha? Aswk sujaya. Tabuk Tipraland salaio. Tipraland maya. Tipraland hinwi hinwi bubagra thokai tongo. Sorkar bai thokaijak tongo hinwi awai khainai rok negative kok. Borok kubui no Tipraland naiba. Tipraland naikhe to thansa wngya khe Tipraland maya. Bubagra se kwbangma sai tongo. Nwng thansa wngya oi, o 10-12 jon twi pod bagoi maya hinwi thangai kono. He, bubagra thokaijak nokha. Bo tabuk Tripura ni kok lensa saliya. Ai hwnwi awai khaiwi dorno durbol khaina bagwi buini thani, kemni thani rang rok rijak prolobono kam khaina nukha. Abo dophani bagwi choba khainani bagwi khaimaya. Bubagra se maya hinkai norok le bahai khe mannai ba? Ekta dol chaloknani bosok puisa nang. Ekta misil khainani bosok puisa nang. Nwng boron tiklainai. Khai phuru le ano no. Bubagra nijini pocket ni puisa khoros khai khaiwi usu din andolon khai tongna bwle. Nwng koi puisa ri mankha? Haikhe je borok rok awai khaio, bubagra thung tongjak kha, thokai tongjak kha. Hai, hai thokai jak kha ta ai ko nahadi. O election bwsana se uddesho. Homok somok amtwi khe halka babe chini bubagra ebong chini bubagrani je Tipra Motha twi khe obo te kubuni rajnoitik dol bai bono susa manchaya. Obo puropuri non political sana thangkhe ekta movement choli tongo. O movement, jehetu democracy, democratic country, a jaga vote o bujana nango. Niji shokti bo phuru nang ble, aka ayang twi buja ma se ble. Yekhe tini bo ADC yago tongo khomota o. Rang riho je bai Assam rok kam khai maya. Borok ichha kirton kasui tongo. Hangke tabuk rajyo ni bo birodhi dol ni bhumika tongo. ADC onek prochar wngma ble ADC baisinai, usuk thansinai BJP ni phaisingo. He, yakaroi. MLA bo thanai po, MLA rok bo thanai. Tipra Motha kwrwi kha ta. Baksa baksa khe Tei mas kaisa bising naisidi, wnglai awai khailai. Bujikha na? Amtwi kok rok sanai rokno ang sana naio, norok maya khai maya, amtwi negative kok rok buini dopha bai dagijagoi awai ta khaibaidi, jekhane dopha thansa wnglai phaikha, chini ostitoni loraio norok narwk no mano ba? Tini o ancholik dol phainai rok bo kun dol thai ble, nwng sao BJP koijon thana hinoi. Tini TUJ ni somorthon no IPFT phaikha na ble? O INPT o, INPT hoite ni IPFT phaikha na ble? IPFT no tabuk Tipra Motha phaikha na ble? Tabuk sara Tripura rajyo o ancholik dol ni mane apha o choli tongo. Chini borok o lila khai khasukha. Bujikha, o lila khai tam man maya, mo nung sukha ble. Age election to bwskang tong kho ble. Bidhan Sabha ni election bwskang tong na ble. Omo to ses ba. Parliament election tongo. ADC election te 3 bosor pore wngano. Tipra Motha joto no tongsa. Chini borok jara amtwi khai tongnai rok. Borok aswkno muchuk khai chini borok dophani unnoyon hinkhe, mukti naikhe hinkhe, statehood naikhe hinkhe separate. Phaidi o jaga o. Phai o jaga ang nwng khaibedi. Tani porno nwng nai tongba. Tani nwng MLA bwsano muchuk tongba. Tamo MLA bwsano tam mankha ba. MLA bata mankha aswk si ble. Kono sorkar khomota tong? Umtwi situation o tamo birodhi dol ni MLA, tamo sasok dol ni MLA, ba montri, tam khaima kha ba, bono khomota busuk tong ba? Chief Minister, kubuni important montri doptor no borok mangsi. Songkha borok kwbang. Nwng nini ichha mote kormochari koto koto borok mangsi joto jaga se. Hingke nwng aro tam montri saichung achugwi tam khaini sa, file bo borok yak se, siddhanto bo Chief Minister le cabinet se wngnai, nwng tam khai manai. O kokno bo sukru saka. AK Mishra no. Hingke kha khaio, tabukni o jorao bishes khai Tiprasa rok borokni pohorni lamao thanglainani kok bitio, juda juda political party ni bisingtwi khaiwi hoda dopharok tabuk jotono kwrwng laijak chwng nukmani o. Norok jotono nugwi tongo, takhuk song bukhuk song. Norokbo tumung nokni kok biti tongkha hwnkhe TMB channel jottoni bagwino khola tongo. Norokbo salai mano norokni kok bitino. Constructive kok biti ma salainai, takhuk song bukhuk song, jara comment khainai rok bo. Hingke tabuk norokno obono koinani muchungo constructive jate khaiwi kubuino pohorni lamao thanglainani thangmanani wngthung, obono no nailaimani o jorao, sir ni khugo chwng tei kisa bo last o tamo sanani tong khwnalainani phai. Paithago obono sana nai ang. Chwng bibinno group hoite obo kuno Tipra Motha ni simi ya. O demand, separate statehood demand, obo pura somogro chini Tiprasa rokni. Ahai khe se chongdi. Obo Bubagra ni demand ya bwle. Omo Tiprasa ni demand se. Hingkai tabuk chwng chini somosya ni saka chwng chini demand phuru khe tamo statehood nang chini. Sukru bai saka. Tabuk kendro sorkar tamni. Abo to agam chwng kebo saimaya. Tamni no kebo saimaya. Hingkai sudu speculation onuman khai. Hingke abono bo ani chini dophani borok rokno oroi poroi wnglaiya oi. Tini thansa no teibo kwrak khai kisa phunukna nangnai. Ebong chwng o December mas ni bisingo no chwng protyasha khaio. Ekta kisu siddhanto thangnai. Aswk jora twi chini dopharok dorjo romwi naisinglai tongdi. Ebong kubuni kunu dolo thangwi chini muktini kunu pot kwrwi. Bektigoto bhabe chanani songna bo aboni sujugo khub simito. Tini BJP soi, IPFT 6 bosor wngkhna bole sasono. Tiprasa koijon first class contract rok mankha, koijon bebsa banijyo khai koti koti rang swnam mankha, mana mankha sare. Kototuku chini orthonoitik unnoyon wngkha samogrik bhabe. Abo to chini bastob obhiggota bwle. Tei kaisa borok bo sajana nangya bwle. Chwng buji tongo. Akhe borok chini borokno borok aswk sorol suja mane kono chongo borok, mane Tiprasa rok agini haino tong khna hinwi borokno soli mana hinwi. Kintu tabuk poristhiti ah jaga kwrwi kha. Ebong o movement ni o dabi rok twi o sinimini khaina ta naidi, obo dopha thangnani dabi ebong o dabi purno wngya sa lagator andolon choli thanai. Abo sara chini kono pot kwrwi bachinani. Nono sana ba TTAADC o songkha goristo wng thakai borok. Chini bo chwng borok thanai. Ebong songkha goristo wngnai no borok. Wngtwi khe phai tongkhai. Hingkhe o jinis no bahai khe chini borok rok kisu songkhok bujiya oi, he, jatre pot kok salai tong. Obo poriskar, nukhuna bwle Manipur ni obostha. Uttor Purbanchal, entire Uttor Purbanchal ni obostha bisi chathaiya. Assam o borok bang tongo, phatarni borok. Tabuk nini Barak Valley o borok statehood san tongo. He, Manipuri problem tong nukhuna bwle joto no mokol bai thango. Borok bo phatarni borok phai manai hai wng bwle. Chini bo hai wngjak bwle, borok second Tripura se wng tongkha. Assam bo wngjak se borok minority Assamese rok. Saijama, borok sudu ST bo cha bagani labour nai se borok bising tong le. Assamese rok borok minority wngjak se borok rok. Assam hai kotor rajyo, joto slai kotor Uttor Purbanchal o. Aro tini phatarni borok jodi bang thangkha hinkhai, tei gana gini ni o Mizoram, Nagaland, Meghalaya no monoknani Arunachal o busuk somoi nangno. Haikhe poristhiti tai thang thang tong ble. Ano a protection bebostha khaidi. Ang sa government ni policy no change khaidi. Nung sabo age Look East, nakan no khe tao tao Act East ne. Ek khai phunuk di ta. Are Bharatborsho ni okhondota rokho khaina chwngbo naio. Bharatborsho ni o je uttor purbanchal ongso, kendro sorkar ni negligence ni karone chwng tini onogroson wngjak, wngtwi jaga tongjak. Koijon silpopoti tong, koita kol karkhana tong uttor purbanchal o? Tamo wngya, tamo job creation wngya jaga o, unemployment bisi. Are aborok tini manano tabuk sijak phaijak bwle joto dophano. Bonchona wngkhai, injustice wngkhai no, aphuru to khub nukjago, khub hoite hotas nukjago, hotas hoite no extremism phai. Haikhe aboni bagwi no chwng to bubagra sai tongo je santipurno babe chwng san tongjago gonotantro, gonotantrik pothe. Haikhe nini gurutto riyo khwnawi nwng somosya somadhan khaina uchit. Haikhe nwng khaiya hinkhe to osanti wngsinai no. Abo poriskar kok. Chwngbo chini ha o le ekdom ADC bo minority khaijago ekhonoi. Ahai chup khai mukumlai tongmaya rok. Tongna mano ba? Thik ase, abono ang paithago sana naio. Chwng naisinai tongo khub asa twiwi. Kendro sorkar tabuk chini dophani banchina tamo sangbidhanik rokha kobos rina nai, abo chwng naisinai tongo. Abo twi ekhono jolpona kolpona khai kunu labh kwrwi. Kisu borok rok sanani chesta khaio, state thung maya, borok rinani thungjak tongkha ta, amtwi kok halka dhoroner kok rokno ta khwnadi, khunju ta kandi. Chini thansano romwi narwk baidi, jotono kwrak khai buchanai chwng. Bwskango chini joy wngnano, dhormo ebong sotto chini pesono tongo, mwtairok chini pesono tongo, o biswas asta chini. Chwng kumuni dophani kemni bo hamya naiya, kumuni dophani khoti bo khaina naiya, chwng chini surokha, chini bhobishyotni surokha se naio. Chini hani upore chini odhikar naio. Aro bo jaga o naito. Borok ang tini sana naio, songkha guru wanjwi dophani borok buddhijibi rokno. Norok to ontoto usuk naina uchit bwle. ADC chwng borok norokni state o to chwng songkha guru wngwi bangwi thangkha. Khairokjagoi norok bipod abo chwngno jaga riwoi. O jaga chwng bangwi thangkha oitihasik karoni sara. Tamo ADC twile norok thungnai tongba tamo protibad khaiya. Tamo Bangladesh ni tabo hap tongmano no protibad khaiya. Abo khe chini borok bagwi simi da khoti karok ba, nong bagwi wngya da? Tipra buhut to, oro jonosongkha double wng thangkhe borok thanai. Wngnai ta norok check khaiya. Borok norok jodi amtwi omo chini borok phaithun. Borok hai khe aboni bagwi wanjwi buddhijibi norok sana naio, ha? Norok ontoto usuto naina uchit, ADC bisingo chini borok ta habai di, ta dasidi aro. Aro tongwi kuno borok kaham khe tongsi thung, wngno tongsi thung. Abo tamo naimiya borok buddhijibi rok. Abo bishal boro proshno. Abo da dhormo? Chwngno tei aro sukrup sukrup sukmanani, sokmanani bagwi chesta khai tongo. Amtwi jodi wng tongkhai, ektorofa babe protirud wngnai itihas ni niyom mani. Itihas ni niyom rwgwino aboni protirud wngnai. Wngwi tongo protirud to 1967 hai suru wngkha. Abo to dhape dhape tabuk oro phaisok baikha. Danga nukha, terrorism nukha. O kokrokno bokhorok narwkmani kendro sorkar chini somosya somadhan no, ostitto ni somosya no somadhan khainani, chini political aspiration no purno khainani bebosta khaithung. Omono chini government ni thani appeal. Ebong wanjwi jara buddhijibi tongnai rok, tini montri, MLA ba buddhijibi jara tongnai rok, borok bo uansuknani dorkar. Chwng borok birudde khaiya ble, norok to oro rukhlai thani hinwi chwng andolon khaiya ble. Tarporeo norok bahai khe ADC area o chwng chini borok toroi logoi unnoto wngwi tongthun, abo norok tamo naiya. Borok kaisa je borok no Agartala bwchai, je kono jaga bwchai abo proshno swngnani dorkar. Uttor rito borok. Buku bai santi nai, santi naikhe tongya ble. Jai hok, ang tei kok saliya, aswkno chini dophani borok thani sana naio je wanani kisu kwrwi bubagra chwng bai tongo, chini loge tongo, chini bwskango. Chini dophano mukti rwna bagwi bini bektigoto kuno sartho kwrwi o jagao lokho ya koti koti rang bo bini nijini pocket o ni rang khoros khai bo khai tongo. He, bo MLA chanani, montri chanani, MP si wngna mukti bo, MP, MP ni bagwi se montri bo. Buji khana? Kajei abo mokol baithango chini dophani borok nuk tong ble. A ha saka o koijon borok no phunukni nijini pocket ni rang khoros khai rajniti khainai. Koijon tong? TUJS ni prai 20 bosor andolon chwng nukjak. Aphuru koijon kormochari chakri khainai tong? He, joto je wngtwi chwng jotono collection khalai khalai to koto koto andolon khai phikha ble. Tamo chini borok kwbangma chakri khaijak tongo. Rang puisa dik theke bo onek wngkha, wngkha ekta sreni, modhyobitto sreni system kha. Kaje wanani kwrwi chwng jotono kha baksa, kok baksa wngwi changuri khawi dophani muktini bagwi, songramni bagwi prostut ma tongnai. Chini demand separate statehood. O bepar kuno kwrwi khe. Er mane iya je, o ma usuk din tin mannai. Usuk maya khe kwrwi kha ta. Abo da andolon khainani nomuna. Andolon khainai rokni chinta dhara hai da wngna uchit ba. Je maya sa lokho purung ya chwng andolon khai thanai. Ahai protigya ebong songkolpo nai se chwng ma khunai ble. Bukharago. Tam kumana tongba, chini tam kumana khirina tongba, kumai thang khe jotono. Nini ha kuma kha, nini raijo kuma kha. Amo pore tam kuma tongsi. Nijini jat ni identity kuma kha. Basa se rijak ya. Asu unnoyon nai khe hinkhe nwng script ni somosya no tamo julondo khai di. Abo da Tiprasa dophani hamkrai naimungni nomuna. Tamo TTAADC rang komo riya te 1000 koti, 2000 koti tam riya. O, Tiprasa rok unnoto wngthang hini kirijak riya. Haino proshno ma khainai bole. CPM ano kendro ko rajyo bo ekei party, ADC bo ekei party. Aphuru bo to rang riya bole. Obo chini party ni bepar ya. Obo wngkha buini borok, chini borok. Aboni feelings hoite saimo. Jai hok, ang tei kok rwliya, paithago obono sana naio je belai belai no ekta significant, ekta guruttopurno ghotona. Government seriously uansuk tongo hino kendro sorkar ni protinidhi wngwi advisor, Ministry of Home Affairs phaikha, nini Amit Shah jini protinidhi wngwi chini somosya tamo sukrubui jotto bai kok samo khwnanani bagwi. Amoni pore bo report submit khaikhai Government India tamo solution chwngno offer khaino aswk jora twi naisilai tongo. Rangchakni takhuksong bukhuksong jotono kha kaham yaphuru, haikhe jora bo khosori phaikhe ba nai tongnai rokno TMB News and Entertainment Channel no logi ri tongnai rokno jotono kha kaham yaphuru. Haikhe tinini koklam orono mwthak laisino, jotono hambai, khulumkha, sir no. Khulumkha.